Ассаламу Ӏалайкум, вай хьоме вежарий, вай хьоме йижарий. Къамел деш верг Казбек ву шуна. ХӀокху вай Реймсехьа культурный центрера хьалхара ваьлла лелаш ву. Тахана еш йолу обращение бахьана хӀун ду аьлча, оха Делан пурбанца, Делан шен къинхетамца вай мархин бутт дӀабоьрзуш лаьтта. ХӀокху мархин баттахь вайна накъосталла дина, вайца ларам а бина, вайна марха даста а, марха лаца а вай бусалба вежарша дина накъосталла ду. ТӀаккха шуна ма-гарри, хӀокху вайгахь долчу хӀуманех картол ю, хох ду, жижиг ду, хи ду, кийчйина пакеташ ю, пакет бохург хӀун ду, оцу пакет чохь куьйга йохуш сабан тӀера дуьйна кхал долуш долчу колбаса делахь, минералка делахь а ду. ХӀума ду-кх, шадерг долуш ду-кх. Шадерг дийцина, дагардина вер вац тахана. ТӀаккха и доцург вай вежарша вовшах а тоьхна, хьаделла вай саьхнаш а ду. 1000 сов евро хиллал ахча сахь ду вай вовшах тоьхна. Иза вай Дала мукъалахь, кхузахь вай болчу вежаршна, йижаршна, хӀокху вай Реймсехьа, Шалон-Шампанехьа, Шарлевилехьа, Эпернехьа дӀакхачо дезаш ду. Уьш Дала мукъалахь, Делан пурбанца дӀакхочур долуш ду Дала мукъалахь. Луург хӀун дара, ала лууш дерг хӀун дара аьлча, хӀокху мархин баттахь вай кхушара хазне санна чӀогӀа хаза чекхдолуш лаьтта вай, Делан шен къинхетамца. ДӀа ларам бичи, стох лелочуьнга хьаьжчи, лурчах долучуьнга хьаьжчи, кхушара Ӏаламат чӀогӀа хаза чекхдойла вай. Цундела даггара массаьрга а Дела реза хила ала лаьа, Дала къобал сагӀа дойла ала лаьа. ХӀунда аьлча аша хӀара вешал ца динехьара, таханлерчу дийнахь хӀара обращение ян аьтту хир бацара вай. Цундела юха а аларна бехк ма билла, юха а тӀаккха Дела реза хила массарна, Дала къобал сагӀа йойла шу массеран а. ХӀокху вай мархин баттахь вайгара мел даьлла долчу дика хӀуманна Дала диканца бекхам бойла. Шуна Дела реза хила. Массеран марханаш къобал а дойла, хьекъал а Дала меле яздойла. Дала аьтту бойла массеран. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Так, старик.